Cä kɔn diaal nyɔk ner kɛ malɛ kɛ jɛn thaak dɔ̱ŋ ci ben kä lany kɛ jɛ mɔ run waŋ kiɛ cieŋ dɛr kiɛ thiaŋ gua̱a̱th ni ti thi̱n. Canɛ ben rɛy kuɛndan kɛ riet Kuɔth ce̱tkɛ mi la kɔn a lɛ ni ciaŋ kɛ ŋi̱i̱c caŋ luɔ̱ŋkɛ. Ɛn walɛ bi kɔn kuɛn ni cäŋ in jiöl in la kuɛn kɛ nyimandan wen ko nyimandan cɛ lɛ tëë mi ci pen ben. Dɔ̱ bɛ kuɛn kɔn ɛn David Kɛk Col kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ lat kɔn luɔt cɛɛni rɛy Baibul ɛ. Baibul a ruacɛ kɛ cɛɛni gua̱th ni ji̱ ŋuan ce̱t mi ŋi̱c kɔn ŋi̱i̱c juɔk mɛn wɛl yɛn. Lat kɛn kɔn luɔt Joshua kiɛ Joshua in thuɔ̱k gua̱th mɛ kä cäŋ in jiöl kiɛ cäŋ kɛl mɛ la Sunday. Ɛ ɣöö luɔt cɛɛni ɛŋu rɛy Baibul kä. Gua̱th in bi kɔn kuɛn kä bi kɔn kuɛn min ca gɔr kä ji̱ Korinth in nhiam ciök kä 10 bɛth 11. Min ca lat tin bɛth 11 ca lat ɣöö nɛnɛ. Ca wä cu ti tuɔɔk kä kɛ. Ɛ la luäk kä cua kä gɔ̱a̱r piny. Kɛ kui̱ ŋi̱i̱cädan. Kɔn nɛy tin ci guut thia̱k ben. Palnɛ. Nɛy luɔc liak kuɛn nhial kɛn piny kɛ ta̱a̱du kɛɛl kɛ kɔ rɛy tha̱a̱ŋ ti duɔth jɔk mɛn thaak mɛ. Ŋi̱i̱cni nɛy kɛ mɛn lut cɛɛni jɛ rɛy Baibul kä cɛ min ci rɛlikä kä ci diɛ cu kuäär in di̱i̱t. Amen. Rɛy Baibul kä ca ti ŋuan ca kɛ ka̱n ce̱tkɛ cɛɛni. Ti la luɔtdiɛn kulɛ wi̱i̱ a jɔɔc nhiam. Ruac Kuɔth ëë wal ca ti ŋuan cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛɛni ti ŋuan. Ruac kɔn tekɛ kɛ kui̱ Joshua kä ɛn Joshua ɛ ram mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci lat Kuɔth ci lat. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn ca lɛ wä nööŋ la cäät ram in bi ben nhiam. Ya Baibul lotdɛ ci nɛy ti ŋuan gɔ̱a̱r thi̱n kä lat kɛn ŋɔaani ti ca lat kä ruac Kuɔth ëë wal ti ca luɔtdiɛn kulɛ bi nyɔk thia̱a̱ŋ kä ruac Kuɔth in thia̱k. La riet Kuɔth kɛɛliw lotdɛ ca mi cuali cät kɛn nɛ luɔtdɛ lotdɛ ca kɛ luɔc ɛlɔ̱ŋ thi̱n. La wa kä thok li̱ni cuali type nɛ mɛ ɛ cät. Antitype ba gɔri ɛ luɔt duɔɔrkɛ. Min kualɛ ca̱a̱t. Nɛ mɛ duɔɔp ci ruac Kuɔth ɛ ka̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ bɛ Yecu bɛ lat. Kä ruac Kuɔth ëë wal kɛ ti kɔ̱kiɛn. Mëë ci Yecu kulɛ ben luɔt duɔ̱ɔ̱rä kulɛ ben thia̱a̱ŋ luɔt duɔ̱ɔ̱r cua cu ka̱n ɣöö ɛ jɛn min ca̱a̱t kɛ ŋɔak kɛ jɛ. Rɛy Baibul kä nɛy tin gɔ̱r thuk Kuɔth ti gɔw. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee cu lɔcdan gɔaa nɛy ti gɔ̱a̱r ruac Kuɔth ëë wal ci kɛn ɛ pek mi ci kɛn ca̱a̱t jɛ bi kɛn ka̱n jɛ bi kɛn ɛ ka̱n jɛ cäät. Baaŋ. Rɛy tëë a gɔ̱a̱r ruac Kuɔth ëë wal kɛn diaal la duɔ̱ɔ̱r a ka̱n kɛ ɛ ŋa̱ckɛ ɣöö lot ni nɛ mɛnɛ kɛ gua̱a̱th in te nhiam. Mɛni in ruac Kuɔth in thia̱k in te kɔn thi̱n in te kɛn ruac Kuɔth ëë wal ca ka tuɔ̱ɔ̱mkɛ. Thilɛ mi latkɛ ɛ ci pɛn kɛ luɔt duɔ̱ɔ̱rkä min ca̱a̱t kɛ jɛ kɛ jɛ. Ya mi lat kɔn ɛ ciɛk in gua̱a̱th mɛ. Ci ram kɛl kä ji̱ kua̱r Yecu ni Puɔl pay kɔn ruacdɛ kuɛn in te ɛn Korinth nhiam ciök 10 bɛth 11. Cɛ ruac kɛ jɛn kui̱ cäät kɛnɛ mɛ kɛnɛ luɔtdɛ. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ cu tuɔɔk kä kɛ ɛ la nyuuth kiɛ ɛ la luäk mi cua gɔ̱a̱r piny ɛ la ŋi̱i̱c kɛ kui̱ nɛɛni tin bi guut thia̱k kɛ ben kä kɛ. Ŋi̱i̱c ca gɔ̱rɛ ɛ mi la̱t kɛ kä ruac Kuɔth ëë wal kä ciɛ kui̱ nɛɛni tëë gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛ kɛ kärɔa. Ca gɔ̱rɛ bɛ wiaani ŋi̱i̱c kä nɛy tin bi guut tin bi kulɛ ben kä kɛ. Ŋot guut kɛnɛ ni thia̱k kɛ ben. Kɛnɛ ni ben. Duundɛ ɣöö cuanɛ mi gɔ̱r kɛ nhiam ku Puɔl lat ɛnɔnɔ. A jɛn ku la ɣöö nɛnɛ ca̱a̱t kɛn min ba wä jek ɛ nɛy tin bi ben kä ni̱n guutda. Jɛn cualɛ antitype kɛ thok li̱ni. Ɛ cɛ duɔ̱ɔ̱rkä mi bi luɔtdɛ wä thia̱a̱ŋ kä gua̱a̱th in dɔ̱diɛn. Ci Puɔl ruac bi lat bä kä ji̱ Rom ciök 5 bɛth 14. Ruac kɛ kui̱ Adɛm mi la cɛt. Kɛnɛ Adɛm min bi ben mi la Yecu Kritho. Mɛn cɔl kɛ antitype. Ti ti kɛ ŋɔaani ti la nuŋ kɛ nɔ a ruac Kuɔth ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ca̱a̱t kɛ luɔt ɛn kɛ luɔt duɔ̱ɔ̱r ɛmɛn dɔ̱diɛn. Kä diet ciök 22 bɛth 1. Guänh di nyi ŋuan. La kɔn cäni a jek rɛy Baibul kä ɛ kɛn kɔn diit ni kuɛn. Ruac Kuɔth ëë wal ti nyuɔth ni luɔt duɔ̱ɔ̱r kä kɛl. Kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in dɔ̱diɛn. Tɛm guic kɔn cäni da̱ŋ rɛw tini dee kɔn diit ciök 22 bɛth 1 wän mɛn jek ruacɛ kɛ kui̱ David. Cɛ David ka̱n ɛ la cɛɛt. Ca ruac bɛ nyɔk ɛ lɛr nyɔk kɛ kui̱ David in pay tuɔɔk kä Jeremiah ciök 23 bɛth 5. Nɛmɛ bä do̱do̱ görkɛ ni ca̱a̱t kɛ ni min bi luɔt cäätdä min ca lat kɛ kui̱ David wä thiɛŋ. Ɣöö gat David kiɛ ram ba dap kä ka̱a̱ David. Ɛn tɛ̈ ram ɛmɔ mi ruac nak kɛ kui̱dɛ min ca ca̱a̱t la David kiɛ ka̱a̱rɛ. Ɛ jɛn in la kɔn ben kuɛn Mɛthiw 7:46. Ruac ɛmɛ ca lat i̱ ɛŋu ciɛ ba̱ny piny alo alo. Kuoth dee, Kuoth dee, ɛŋu ciɛ ba̱ny piny? Nɛmɛ lɛt ci lat dee bi ni wal. Duundɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tɛ mi pua̱t kɛ Yecu jiaath ci luɔt ɛmɛ thuɔ̱k cɛ ku ben ben. Tëë ni kɛn diaal cual kɛ type tin la ca̱a̱t kɛ ni kɛ bi luɔtdiɛn kulɛ ben antitype kiɛ luɔt cäätkä. Mi kɛn kɔn cäätdɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ luri la thop kä Libai cio̱k 1:3 kɛ wäni kä 5diɛn la luri a thop kɛ mëëdan. Ci Icaya bɛ ruac kä 83:5 ɛ wä kä 7diɛn kɛ kui̱ lɛɛtdɛ Kuɔth in bi cuuc mëë lat kɛ ɣöö ram in bi ben. Wa lat ɛ Icaya kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ala luɔt lat ni luɔt cäätdɛ min bi ben. Kui̱ ram in ca lar i̱ bi cuuc, lɛɛt in ca lar i̱ bi cuuc. Duundɛ lɛɛt in ca lar i̱ bi cuuc ca bi lat ɛ gɔaa kä Jɔ̱ɔ̱n cɔɔl 4:6 wä 18diɛn la puɔ̱nydɛ pa̱ny. Nɛmɛ ɛ jɛn luɔt cäätni lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱i̱ jiaath. Ce̱t mi canɛ nɛnɛ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ pa̱ny ɛn ɣöö Baibol la duɔ̱ɔ̱r la ja naŋɛ ɛ la cäät. Kä bi luɔt ɛ wä ben cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Cäŋ da̱ŋ rɛw tin nyuth kɛn kɔn min la Baibol a lat kui̱ cäätni. Canɛ jek ɛn ɣöö ruac Kuɔth i̱ wal nyuuth ɛ duɔ̱ɔ̱p in dee ŋi̱i̱cni cɛ duɔ̱ɔ̱r rɛy ruac Kuɔth. La ɣöö ciɛ mi la ka̱p kɛn jɛ baaŋ ɛ kɛn nɛy tëë gɔ̱r thuk Kuɔth ti gɔw ɛ ci luɔtdɛ ɛ cɛ pɛn gua̱thɛ. Gɔ̱a̱r ruac Kuɔth in thia̱k kɛn diaal loc kɛn mëë ca ca̱a̱t kä ruac Kuɔth i̱ wal gua̱a̱th in bo̱th Yiëë Kuɔth in gɔaa kɛ thi̱n kɛ ɣöö thil ram mi gɔ̱a̱r ruacdɛ kä rɔa ɛn ni mi ca jɛ bo̱th Yiëë gɔaa ɛn tɛmɛ. Kui̱c ma liak te Kuoth kɛ luɔt cäätni min ci kɔn a liŋ rɛy thun Kuɔth ti gɔw ni cäätdɛ ca gɔ̱r kä Baibol tëë kɛ luɔtdɛ mi wëë nyoth kui̱c ɛn dɔ̱diɛn kä ruac Kuɔth in thia̱k. Palnɛ lo̱ckɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy yuɔp, ci nɛy bo̱th, kä ci nɛy ŋiɛc ce̱tkɛ ca̱ru. Luŋni riɛt ɛ lo̱cni kɔ kɛ bakɛ ruac Kuɔth kuɛn, bakɛ ruacni ku kuɛn ce̱tkɛ ta̱a̱n ci nɛy bo̱th thi̱n. Ciöt Yecu Kuäär ni. Amen.